Ырӑ кун пултӑр, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Паян 83 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1522 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 405-ӗн, сакӑр ҫын ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешнипе пӗрле, паллах, ытти чир-чӗр пирки те манма юрамасть. Ачасене сиплесси вара пушшех те яваплӑ ӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиника больницинче Чӑваш Енри пур хулапа районти 9000 ытла ача медицина пулӑшӑвӗ илет. Малашне пӗчӗк пациентсене хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче йышӑнӗҫ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусне 1969-мӗш ҫултах хута янӑ. Асӑннӑ корпус самай кивелнине шута илсе ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Ку корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫмалла пулнӑ, анчах та строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Проекта темиҫе хут та тӳрлетӳсем кӗртсе экспертиза витӗр кӑлармалла пулса тухнӑ. Нумай пулмасть кунта республика ертӳҫи Олег Николаев та килсе кайрӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура ҫӗнӗ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтерме тӗллев лартрӗҫ. Халӗ кунта шалти тирпей-илем ӗҫӗсем ирттерес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ӗҫсем чӑнах та вӗҫленсе пыраҫҫӗ, вӗҫленеҫ. Пӑртак тӑрса благоустройство тумалли, шалта пусконаладка теҫ ҫав ӗҫсем тӑрса юлнӑ. Ҫӗнӗ корпуса ҫитес уйӑхра хута ярӗҫ. Вӑл ӗҫлеме тытӑнсан инфекци чирне ҫаклатнӑ ачасем сыватмӑша килекен ытти ачасемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм алӑк пулӗ. Медицина пулӑшӑвне палатӑсенчех пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ. Малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен тӳрех вырнаҫтарма май килӗ. Владимир Путин Олег Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама хушнӑранпа 100 кун ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта ертӳҫӗсем тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе йӑлара. Республика ертӳҫи Раҫҫейри чи пысӑк информаци агентствисенчен пӗрин Интерфакс ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пысӑк ӗҫе пуҫӑнма хастар ушкӑн кирлӗ. Олег Николаев правительство пайташӗсене чӑн малтан вӗсен професси шайне тата палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр пулнине кура ҫирӗплетнине каларӗ. Мӗнле политика партийӗнче тӑни пачах та пӗлтерӗшлӗ мар. Малашлӑх валли тивӗҫлӗ вӑйлӑ кадрсем хатӗрлес тесе республикӑра тӑтӑшах ҫамрӑк ертӳҫӗсен конкурсне ирттерӗҫ. Хыҫа юлнӑ вунӑ ҫулта Чӑваш Енре вуншар предприяти хупӑннӑ. Регион экономикине аталантарас тесен индустри лапамӗсем тата агропарксем, ҫӗнӗлле ӗҫлекен пӗрлешӳсем уҫмалла, строительствӑна ҫӗнӗ варкӑш памалла. Халӑх хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе танах Интерфакса панӑ интервьюра тӑван чӗлхене упрасси пирки те сӑмах пулчӗ. 2017-мӗш ҫултанпа ку ӗҫ ирӗклӗн пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах наци республикисенчи шкулсенче вырӑнти чӗлхене патшалӑх чӗлхи шайӗнче кашни ача вӗренет. Ку йӗрке Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнелнӗ Конституцийӗнче те пулӗ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки калаҫнӑ май Олег Николаев палӑртса хунин пысӑк пайне туса ҫитернине каларӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме тата Кӳлемӗш таврашне юсассин пирвайхи тапхӑрӗ вӗҫленнипе пӗрех. Районсемпе хуласенче ҫул-йӗре, культурӑпа спорт ҫурчӗсене ҫӗнетнӗ. Паллах, лару-тӑру пысӑк йышпа пухӑнса уяв ирттерме май памӗ. Ҫавах та палӑртнине йӑлтах тӑвӑпӑр, ҫирӗплетрӗ республика ертӳҫи. Хӑш-пӗр ӗҫе дистанци мелӗпе ирттерме тивӗ, теприсене вара каяраха куҫарӑпӑр. Интерфакс корреспонденчӗ авӑн уйӑхӗнче пулакан сасӑлав пирки те ыйтса пӗлчӗ. Олег Николаев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне пӗр-пӗр партирен мар, уйрӑм ҫын пек хутшӑнасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлелле хӑпарать, уй-хирте машин-трактор сасси ытларах илтӗнме пуҫлать. Эрне вӗҫнелле ҫумӑр ҫума пуҫлани каллех ҫураки ӗҫне чакарса лартма пултарӗ. Апла пулин те хальлӗхе республикӑра 136 000 ытла гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 70 проценчӗ шутланать. Елчӗк районӗнче палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Кунта 16 000 гектара яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑварнӑ. Хыҫҫӑнах шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Вӗсем плана 90% ытла тултарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Комсомольски, Красноармейски, Патӑрьел районӗсенче те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Шупашкар районӗнче палӑртнин ҫуррине те акман. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 7,5 гектар ҫинче акма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫӗрулми лартма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 14 районта пуҫӑннӑ. 1100 ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Куславккасемпе Патӑрьелсен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑксем 200 гектартан иртнӗ. Хӑмла ҫитӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарӗсене касасси пырать. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 90 гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ та. Ҫанталӑкӗ кирек мӗнле пулсан та кӗске вӑхӑтра пирӗн ҫак вӑхӑтпа усӑ курса иртерех тӑрса хӑш-пӗр хуҫалӑхсем иккӗре виҫҫӗре тӑрса акма пуҫлаҫ, хӑшӗ-пӗрсем ҫиччӗ-саккӑрта. Ҫавӑнпа иртерех тӑрса кӗске вӑхӑтра ҫак ӗҫсене туса пӗтермелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калас пулсан, чӑнах та хыснара кӑҫал 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ял хуҫалӑх министерствире пӑхса хӑварнӑ. Унтан ҫак ял хуҫалӑх направленине аталантарма ӗнтӗ вӑл 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ. Унтан 400 миллион ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ паянхи кун. Вӑл планпа пырать. Шупашкар хӑҫан никӗсленнӗ? Чӑваш Ен Раҫҫей йышне хӑш патша вӑхӑтӗнче кӗнӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва тӗп хулари 45-мӗш шкулти 7-мӗш класра вӗренекенсем хуравларӗҫ. Дистанци мелӗпе ирттернӗ урокра «Мой город» ятлӑ ятпа кӑларнӑ ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнекине те хакларӗҫ. Чувашия добровольно вошла в состав России или все-таки нет? Да, добровольно. Добровольно, согласен. Чӑваш Ен Раҫҫее хӑйӗн ирӗкӗпех Хаяр Иван патша вӑхӑтӗнче кӗнӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн ку ырӑ пулӑм питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ун чухнех Чӑваш Енри ытти хула никӗсленнӗ: Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Етӗрне. Вӗсем хӑш ҫулта пуҫланса кайни пирки иккӗленӳ ҫук пулсан Шупашкарпа урӑхларах. Сӑмахран, Василий Димитриев историк хула 13-мӗш ӗмӗртех пулнине калать. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – Шупашкар пирвай ял е тӳрех хула пек йӗркеленнӗ. Халӗ Шупашкар Атӑл суту-илӳ ҫулӗ ҫинчи чарӑну вырӑнӗ пулнӑ текен шухӑш та пур. Ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнекинче историксен тӗпчевӗсене тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Кунта хула хӑш ҫулта никӗсленни пирки те, пӗрремӗш пуҫарса яраканӗ ҫинчен те пӗлме пулать. Шкулсенче тӑван хула историне 2000-мӗш ҫултанпа вӗрентеҫҫӗ. Унтанпа шыв нумай юхнӑ. Ӑслӑлӑх тӗнчинче нумай ҫӗнӗлӗхсем тупнӑ, уйрӑмах археологи енӗпе. Никольски мӑнастирӗнчи мӑнашкӑсен шӑмми-шаккине тупни пирки те кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ-мӗн. Ҫакӑ веҫех 7-мӗш класра вӗренекенсем валли кӑларнӑ кӗнекере сӑнланнӑ. Хальхи вӑхӑтра 8-мӗш классем валли тӗп хулан 18-мӗш ӗмӗрти историне хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван хулан историне пӗлме, вӗренме кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Хыпарсен чӑвашла каҫхи кӑларӑмӗ 19 сехетре эфира тухать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.